Eestis korraldati esimene triatloni võistlus 1984. aastal. Toona sõideti rattal 200, ujuti basseinis 2 ja joosti 42 kilomeetrit. Samal aastal aga keelati triatloni võistluste korraldamine Nõukogude Liidus ära. Eestis sai sellest ikka ümber minna. Kõik spordialaliidud ju käisid läbi Moskva. Ja Nõukogude Liidus sellist ala ei tuntud. Ma käisin muide ise kaks korda Moskvas rääkimas, et hakkame arrastama. Mind saadeti kukkele sellega. Muuses rahvusvahelise triatloni liidu asutajate seas 1989. aastal oli ka Eesti. Samarants oli öelnud nendele triatloni aktivistidele, et liituge kaasaegse viievõistluse föderatsiooniga, aga selle organisatsiooni juht oli Igor Novikov. Oli teda kutsutud ka sinna triatloni liidu maailmakongressi avamisele ja anti talle kõigepealt sõna. Ja see oli niimoodi ülevalt all suhtumine, et kui te tahate meiega ühineda, siis peate oma määrusi muutma, mitte ei võistle ühel päeval, teete kolmel päeval võistluse nagu kaasaegne viievõrdsoon. Ironman Tallinn alustas 2018. aastal ja on aasta-aastalt aina kasvanud. Tänavu oodatakse juba 400 võistlejat maailma eripaigust. Rajad on peamiselt samad, mis mullu, vaid startides on veidi muutusi. Stardialas siis nii palju, et loome sinna siukest mõnusamat õhkonda koos suurte ekraanidega, kus siis osalejad harrastajad saavad siis tipptriatloni profisarja, mida otseülekandes nagu ülekantakse seda jälgida suurtelt ekraanidelt. Triatlonile pühendatud näitus, mis avati täna Rokalmaare keskuse teisel korrusel, jääb avatuks kuni Ironman Tallinn lõpuni.